nego joj samo to moraš vratiti i bit ćeš njen junak. Sad je dosta, Najlok. Vidim tko je došao na večeru. Samuraj Rangeri. Što si im učinio? Moja crna prašina stvara medica samo destrukciju. Sada će ove budale jesti. Ovo završava sada. Samurajcer. Opet samuraji. Jeste li vi mugeri gladni? Dajte da vam nešto poslužim. Hej, kako se držiš? Dobro! Moram dokazati da sam jaka kao i ostali. Ovo je moja prilika. Emily, što to radiš? Da vidimo kako ti ovo odgovara. Da zaigramo igru. Igrajmo, izbjegni poru. Moramo pomoći Emily. Evo ti pljuvačke mala. Mia! Kevin! Užasno sam gladan. Nekako sam žedna. Pogođeni su! Pokrivajte Emily. Emily! Oni uvrljeve trikove. Osjećam se kao da sam pojeo sendvič od pijeska. Gdje mogu dobiti još jedan? Tako sam gladan. Ne brini, ja sam tu. Glavu gore. Nestalo mi je prašine. Imaš sreće.